Lamka Revival Meet 2022, March ni 15 atanga ni 19 thleng hian Saint Paul's Institute Campus, Gauchinkhup Veng, New Lamka, Manipur-ah neih a ni dawn ta e. Speaker turin Doctor Dennis Ramdinmawia a ni ang a. I nun chu engpawh ni se, Isua Lal leh Chhandamtu i pawm chiah khan mi fel nihna a rawn present tawp che Pathianin. Zaithiam hrang hrang, PC Vanlalhriati, Zorema Khiangte, Jonathan Lianhnan, Stacy Punte, Nitin Lalpa, i hnena awm ka duh. Zantin dar 6-ah ṭan ṭhin a ni dawn a, lo tel turin Zo hnahthlak unau zawng zawngte kan insawm vek e.